Yo les amis, c'est Toto, on se retrouve avec Retour en force pour un tuto comment faire un feu de camp. Donc en gros là il commence à faire un trou, 3 sur 2, voilà, un lit, deux briques de barrière. Attendez, je regarde juste comment ça... attendez, je descends un petit peu le son. Voilà, donc il a fait de l'eau comme ça, ok. Après, il rebouche juste ici. Il faut bien suivre parce que c'est pas très simple. Après, il en remet deux sur l'autre côté. Un, deux, trois de plus. Il met... non, pas encore, ouais. Là, il va mettre ses... Je sais même plus comment ça s'appelle. Des porte-armures, voilà. Là, dans tous les sens. Un comme ça. Après, un de ce côté, voilà. Ok, je pense que c'est bon. Voilà. Donc là, on note l'eau. Ça saute. Après, quand on casse un peu tout, enfin les barrières. Là, on le met en feu avec de la lave sur un côté. Après, on bouche le dessus. Mais voilà, des cubes de Sims. Après, il faut le faire descendre. Voilà. Et encore d'un deuxième. Donc en fait, je voulais vous parler un petit instant que mon PVP que je voulais faire sur la map PVP, j'ai pas pu le faire du PVP parce que ça fait longtemps qu'il est plus connecté, je sais pas, peut-être plus tard. Donc voilà, ça sera tout pour cette vidéo. Donc il a fini le feu de camp. Donc c'est plutôt sympa. Après vous pouvez faire des bons, tout ce que vous voulez. Et puis bah, je pense que je vais vous laisser là. On voit un petit feu de camp. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker la vidéo, à laisser un commentaire. Et puis à vous abonner, ça me ferait super plaisir. Allez, à plus!